Ыс көбүөргэ ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыыларын кэнниттэн 75 киилэлээх эр дьоннор үһүс эргииргэ бэлэмнэнэҕит, хотторбуттар бөлөхтөрө ыс көбүөргэ. Калбанытай Любомир Николаев, Кехманатом Илья Попов. Верхоянскай. Ол кэмҥэ оттон А көбүөргэ күөх муннуктан тустар Афанасий Афанасьев Дьоппон Ньургуна бэйэтин кэмигэр оттон манна Дьокуускай куоракка үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолаҕа көҥүл тустууга тустаахтык эрчиллэн второй школаҕа үөрэнэн улааппыт бөҕөс буолар билигин оттон дойдутугар тиийэн эмиэ үлэлии хамныы сылдьар Афанасий Афанасьев. Урут уруккаттан хапсаҕайдыыр эмиэ оттон өрүү инники күөҥҥэ сылдьар бөҕөс буолар. Ол иһин оттон А көбүөргэ билигин эмиэ оттон икки бу ыйааһын потенциальнай лидердара хапсаҕайдьар Анатолий Сивцев уонна Афанасий Афанасьев. Мустубаалы Любомир Николаев сорунна. Ол кэмҥэ 65 килэлээх эр дьоннорго кыайыы хотуоргастаах А бөлөҕүн спортсменнарыгар кыайыы иккиситэ кыһыл муннуктан тустубут Саха Республикатын спордун маастара Анатолий Сивцев Чурапчы. А көбүөргэ 15 килэлээх эр дьонноро хапсыһыылара түмүктэннэ. Ол курдук А көбүөргэ ыҥырыллаллар 60 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар иккис эргиирдэрин хотторбуттар бу бөлөхтөрө. Василий Винокуров, Өймөкөөн, Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини Василий Рожин, Кэбээйи. Бэлэмнэнэллэр Марк Андреев Мэхаҥалас, Илья Тимофеев Хаҥалас. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Кыһыл Муннуктан тустубут Үөһээ Бүлүүттэн Любомир Николаев. Бүгүн оонньууларын кыайыылааҕа 9.